Hola y bienvenido a esta relajación. Hoy vamos a practicar una relajación para poder descansar y poder dormir y tener un sueño placentero, renovador. Vamos a por ello. Para empezar, toma una posición en la que estés absolutamente cómodo en el lugar donde vayas a dormir. Vamos a empezar con nuestra respiración, encontrando un ritmo en el cual nos sintamos cómodos, un ritmo relajado y tranquilo. Inspiramos, aguantamos, expiramos. Inspiramos, aguantamos, expiramos. Siente la respiración tranquila y cómoda. Vamos a ir parte por parte de nuestro cuerpo, notando cómo sentimos el tacto con la ropa, con la superficie en la que estamos apoyados. Vamos a empezar por los pies. Vamos a mover los dedos. ¿Los sientes? Déjalos tranquilos. Ahora vamos a sentir los pies. Cómo rozan la superficie y los dejamos en calma. Vamos a notar los tobillos, las pantorrillas y nuestras rodillas. Todo ello está relajado, tranquilo y en paz. Ahora vamos a notar nuestros muslos y nuestra cadera. Está completamente relajada. Nuestra atención asciende hacia la cintura, el abdomen, que también relajaremos si notamos alguna tensión. Seguiremos por nuestro pecho, y nuestros hombros,
vamos a liberarlos de toda tensión que tengan. Nuestros brazos simplemente están relajados. Vamos a notar nuestros codos, muñecas, nuestras manos. Y vamos a mover levemente los dedos de las manos para confirmar que nos notamos y que se relajan. Ahora vamos a llevar nuestra atención a nuestro cuello y vamos a notar que está absolutamente relajado, blandito, suave. No ofrece resistencia en absoluto. Ni nuestra cabeza, ni nuestra mandíbula. No hay ninguna parte de ella que tenga tensión. Simplemente sentimos cómo nos fundimos sobre esta superficie tan cómoda que hemos decidido estar durante las próximas horas descansando. Durante la próxima media hora vas a estar escuchando el sonido de la lluvia. Una lluvia que viene a reparar, a tranquilizar, a llevar a tu mente al aquí, a la hora, al descanso y a la paz. En el último momento, iré bajando el sonido de la lluvia por si ya te has dormido. No tengas que hacer nada más. Y si no es así, no te preocupes. Vuelves a poner este audio desde el principio. Vuelves a tu cuerpo, a relajarlo. Vuelves a tu respiración y vuelve a escuchar la lluvia. Vas a conseguir descansar. Y vas a descansar de una manera reparadora.